Mon ta' kèng bel-tebbel kasabbhârân kèyaè, Pak, stroke ghi' dhâng-ngodhâp. Coba pèkkèr. Pèh jhâ' Kè Muslim mangkèn pèh èpagratis, torè. 2.500 pèh pakanè èpagratis. Iyâ, bânnya' santrè. Makè tang ana' terro sabâ' dissa' engko'. Sala rajâ konè'na polè engko' ghâbukka dhâggi'. Nambâ bârâmpa bân santrè taon satèya. Adaftar kadâ' ko' dhâggi'. Ko' mondhughâ kèya ko' nèng bisa. Para hadir, para rabu, keramat nèka, Mas. Bayangkan, Pak, asadhâka rèng kalèma bhâi. Nèka ruwet luar biasa. Mangkana ghulâ tanya, "Bân ma' bisa 2.500 pèh èpagratis, bân?" Ghulâ ghun-èngghun neng kassa' tahu ghânèka, Pak. Sapikep bân, sapikep rajâ. Tahu, tempe, malem dâteng. Ma' nyaènè kol sèttong kon jâgâ. Kaangghuy kakanan sè pagi. Sè pagi sè nèka, kaangghuy kol pagi. Ghânèka lem-malem kol sèttong sè atana'. Sebluk palèng rajâ ghi' sebluk ghânèka, boy. 2.500, mbè. Hebat, pacellaka. Kèng jhât andi' keistimewaan mola ghi' neng pondhuk nèka. Jhât bhâjheng mon Kè Musleh pantes dhâddhi kèyaè. Pantes. Mangkana ghulâ atanya Kè Musleh ghânèka, "Bâ'na ma' ta' èpagratis, ko' ta' mampu, jâ'." Èngghi bâgâdâ madin bâ'na pèssèna konjhângan jârèya bâri' nèko. Kocca ko' ghârusan bâ'na, Kè Musleh. La ngoso' ka ghulâ dinala, la. Orèng sè hebat rè tello'an berarti, Pak. Fir'aun, Korun, iyâ bâ'na terakhir, ko' coma. Sè makanè orèng jâ' bânnya'an. Allahumma shalli ala Muhammad. Para hadir, para rabu, kènè' molè ghellâ' ètelpon ta' èangka', ètelpon ta' èangka', neng-neng jâ' ma' ta' èangka' sakalè. Apa ko' èangghep la bânnè rèng kancana jâ' ghellâ' pèkkèr. Ghi' buru ngangka', jhât paya. Konjhângan jhât bânnya'. Saya menyadari betul. Ghulâ ngonjhâng mangkèn, bâri' rèng ka Pontianak, nangès tèghâr ka ghulâ. Minta tolong, Kiai, bagaimana Kiai Musleh bisa hadir di Ketapang, di Dhalong, Kiai. Pas bâdâ pengusaha nèka binè', kalau Ki Malik bisa menghadirkan, minta berapa saja, Ki Musleh. Di mana kuburannya, Kiai? Dengan siantang itu. Satu saja satu hari. Tanya sama Kiai, minta berapa dia? Boh, bukan Ki Musleh, saya kalau bisa itu. Dhâddhi ghulâ bhâi pon ollè bonus, pas ètolak. Duh, kurang ajar, ko' ta' ollè bonus sakalè Ki Musleh. Possa' pon, Kè, ko'. Possa' nè, 5 taon ngantrina. Masya Allah. Tèngghu mangkèn neng media-media online, Covid-19 la keluar polè. Èngghi kan? Bahkan sudah ada keterangan dari Dokter Saiful, dokter spesialis paru di Pamekasan, belum masih, sampai sekarang belum masih ada anjuran khusus dari pihak pemerintah untuk aturan-aturan yang mengikat seperti dulu. Bâdâ pon Covid-19. Neng-andhâng polè, sajân Kè Malik, neng-andhâng ngombu ambi' polè. Mon terros salameddhâ, duwâ' lakonè. Napa? Èngghi ka'dinto. As-sadaqatu wasilatul arham. Palebur asadaka, palebur bhung-nyambhung bhâlâ. Mon terros salameddhâ. Kita bahas. Tong, tawadhu. Tawadhu panèka, Pak, Bu, kaulâ bân panjhennengngan nèka penting. Apa tawadhu? Melepaskan dari sadhâjâ status sosial. Buwâng. Dhâddhi kaulâ status sosial sampèyan buwâng ghâllu. Ma'lè bisa bergaul bân orèng laèn. Mon la bisa bergaul bân orèng laèn, abâ'na ampon ta' aromasa lebbi tèngghi bân orèng laèn, nèka hebat. Karna sakadhâng para rabu abâ' nèka nyabâ' abâ' tèngghi ghâllu. Karna tèngghi ghâllu ghiyâng. Sella ghiyâng kor la ta' èhormat sakonè' pas ngambul. Bâdâ kalangkong. Ghuru nyabâ', ghuru tèngghi ghâllu. Jhâ' sakèngnga bâk-mabâ nyabâ' cè' nyamana. Jhâ' rèng tèngghi ghâllu panyabâ'ân, dhâddhi bân bâdâ orèng sè ta' hormat, ngambul. Padâ bân kaulâ bân empèyan. Empèyan nèka mon terro tennang odi', jhâ' sakabbhiyânna angghep pesaing. Angghep tarètan. Mon yèn sakabbhiyânna èangghep pesaing, ta' nyaman neng-enneng empèyan. Kor la bâdâ toko anyar lakè' tabu'. Pangoca', berarti tang toko rè sè ngancèng toko di lao'na. Yâ, ghi' pesaèng. Pas ghulâ nganggep ka Kè Malik pesaèng, kala. Kè Malik tokang pidato, ghulâ tokang pidato, rè tang pesaèng rè Kè Malik. Ma' nyarè lako. Ampon, jhâ' rèng nèka bânnè duwâ-duwâ. Jhâ' nganggep pesaèng, nganggep tarètan. Dâ' remma ghulâ bân sampèyan sè ajâwâb bahwa "Man ikhwanuka" ghu'-lagghu', torè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ta' langkong saporana sè rajâ, ghulâ tidak terbiasa pakai mic nga' nèka. Dhâddhi kèser-lèkser. Ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," ka'dinto mènabi diterjemah, moghâ-moghâ panjhennengngan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tentu jawabannya harus yakin, tegas, dan kompak, èngghi. Waalaikumsalam, èngghi Kèyaè, moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng Allah. Dalam hidup terkadang kenyataan berbanding berbalik dengan harapan. Sè èkaterro sehat, mala dhâng-kadhâng sè dâteng pas sakè'. Sè èkaterro ontong, mala terkadang kaulâ bân panjhennengngan nèka pas palang. Artinya apa? Al-insanu bit-tafkir, wallahu bit-takdir. Manusia hanya mampu merencanakan sesuatu, tapi kepastian berhasil tidaknya usaha tetap atas kobâsana Allah. Yang paling menyakitkan dalam hidup terkadang orang yang kita cinta lari begitu saja, sedangkan orang yang kita benci terkadang datang membawa cinta dan harapan. Berbolak-balik kehidupan, alako terro ontong, jhân bhâjheng lako mala terkadang jhân rajâ otang. Oleh karena itu, maka hidup jangan abaikan doa. "Wa iyyastaghisu fastaghasu fastajaba lakum." Kalau kita terus-menerus bekerja, asal jangan abaikan doa, jangan tinggalkan doa, insya Allah apa yang kita hajatkan akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Harapannya, sè serret rejhekkè moghâ-moghâ èpaghâmpang bân Allah. Yang sakit mudah-mudahan disembuhkan. Sè terro dâpa' Makkah Madinah, moghâ-moghâ dikabulkan hajatnya oleh Allah. Kalabân barokana tentu mangkèn nèka hol Kiai Khatib, moghâ-moghâ ghulâ bân bân kabbhi nèka ollè barokah beliau. Sekali lagi saya ulangi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Al-qail fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Hadaratal kiram, masyayikhinal afadil wa ulama'anal kurama, para masyayikh, para kiai, sadhâjâ ghuru ngajhi sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Akhussu bidzikri hadir hari ini Kiai Abdul Majid, Kiai juga Abdul Muqit, dan para masyayikh yang lain. yang tidak bisa kami sebutkan satu per satu tanpa mengurangi takzim kami terhadap beliau semuanya. Hadirin kaum muslimin muslimat, para pecinta wali-wali Allah, para pecinta baginda Rasul rahimakumullah. Bersyukur kepada Allah, siang mangkèn kaulâ Al-Fakir Abdul Malik Sanusi bisa hadir. Èstona para rabu, kaulâ tidak punya jadwal ke Madura mangkèn nèka. Jadi hanya satu. Tadi malam masih di Lumajang, Sorbhâjâ, jam 2 ka'ento. Nanti malam kembali ke Jember, ke Kencong polè. Jadi saya menyesuaikan jadwal dengan Kiai Musleh Adnan. Kiai Musleh Adnan nèka bisana mangkèn ghulâ noro' sanèka, noro' jadwal kiai. Mangkèn beliaunya sudah dalam perjalanan menuju ka'ento. Nah, nèka mungkin pon Ki Musleh rabu. Para hadir, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, samampang kaulâ tapangghi sareng panjhennengngan, sanajjhân Idul Fitri sudah berlalu, Idul Adha sudah selesai, penyembelihan binatang korban, secara pribadi kaulâ minta sapora ka panjhennengngan, èngghi. Tidak ada kata terlambat untuk meminta maaf. Sejak tellasan sampè' mangkèn, ghulâ ta' pernah tapangghi bân biyân. Oleh karenanya, mumpung tapangghi, manakala di tahun-tahun yang lalu Al-Fakir Abdul Malik Sanusi andi' sala ka panjhennengngan, sapora'aghi, èngghi. Kaulâ ta' sempat in-main ka compo'na panjhennengngan marè tellas. Bân ghulâ tè'-dântè'an bân cèndhek sènteran ka bengko. Mèlana mumpung tapangghi, maafkan kami. Ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahuma qabla an yatafarraqa. Tidak ada dari dua orang Islam yang mereka saling bertemu, apalagi mereka saling bersalam-salaman, kecuali Allah akan mengampuni keduanya sebelum berpencar dari majlis di mana dia bertemu. Moghâ-moghâ selesai pangajiân haul, ghulâ bân biyân kabbhi daripada lobâr dhusa dâ' ka Ghustè Allah. Nèka penting, para rabu. Mèlana dalam ayat-ayat haul dan segalanya selalu dinyatakan dan saya ingatkan firman Allah yang ada di dalam Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Ini adalah etika dalam hidup, akhlak. Ponapa yang pertama? Rabbana ighfir lana, ya Allah, sapora'aghi Ghustè dhusa-dhusa bhâdhân kaulâ. Kenapa? Karena tidak ada manusia yang terlepas dari dosa. Mon ngoca'a manossa pastè andi' sala, èngghi? Dalam ajaran agama hanya dinyatakan Rasulullah yang maksum. Sè ta' andi' dhusa rè ghun pèra' Kanjeng Nabi, tapi kalau selain Rasulullah, pastilah mereka punya salah, èngghi? Orèng towa ka ana', iyâ mestè andi' sala. Apa polè ana' ka rèng towana, èngghi? Kèyaè ka santrè suatu saat pasti pernah punya khilaf. Apa polè santrè ka kèyaèna. Alhamdulillah, Kèyaè Musleh rabu ngèrèng, yâ. Ka'dinto bisa, Us. Nèka Kè Musleh ngangghuy songko' celleng mangkèn. Semakin lama semakin demengut kèyaè nèka. Èstona sè ghâlluwân dhâddhi kèyaè nèka ghulâ. Kaka' kellassa Kè Musleh ghi' ghulâ. Kèng mangkèn ghârusan ghânèka pon mangkèn. Para hadir, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Jadi, etika yang pertama, kaulâ sareng panjhennengngan harus memperbanyak minta sapora ka Ghustè Allah. Kenapa? Karena memang tidak ada manusia yang tidak berdosa. Kiai sekalipun tidak ada jaminan bersih dari dosa. Kiai ini, yang setiap pagi ajâgâ'ân santrè, Ngimamèn, adzikir, morok, kalowar konjhângan. Molè, morok polè, nga' rowa ghi' andi' dhusa, Kèyaè. Awalè ghâng-dhâghâng bhâkor, iyâ. Ghâng-dhâghâng sapè, Bang, ngoca' ta' andi' dhusa. Jhâ' sampè' tepang ro ghâbâlâ ajogèt dhâng-ghâdhâng. Jadi pastilah punya salah. Lakè ka binè mestè andi' sala, ngghi napa bhunten? Binè ka lakè pasti punya salah. Jadi manusia yang terbaik bukan orang yang tidak pernah punya salah. Tadâ' manossa sè ta' andi' sala, kecuali bâdâ manossa sè la ta' tao ka bârnana pèssè. La ta' tao ka pèssè, la. Nga' ghellâ' dhâbuna kèyaè. Mon pèssè pastè dina sini. La ta' paham è dimma rèng binè' sè raddhin. La ta' patè èabâs. La ta' tao pèssè jiyâ atosan, èkettan, 100 juta, samilyar è dina. Mungkin la ta' andi' dhusa jiyâ. Dan itu mungkin hanya terjadi pada Ki Kadir, Yai. La ta' patè èjhâb gitu. Qadir. Salad ada? Ada. Kalau vitamin bisa? Bisa. Wah, perawatan rambut? Èjhâb gitu. Qadir. Kiai Khatib iki. Ghânèka. La ta' patè tao ka pèssè, mungkin ghi' tadâ' ghânèka pon ta' nga' ghânèka. Tapè mon ngoca' ghi' ngajhi Qur'an ollè satengnga jam ghi' nyapcap aèng mata. Ketika ditanya, "Ma' nangis, Bah?" "Enjâ', Cong, katondhu ko', Cong." Nah, mon ngajhi Qur'an, Bah, katondhu. Tapè mon ngabâs iyu mandi è songay, 4 jam, Bah, rèk-lèrèkan. Bah, ko'-roko'an neng Yebruk sambi bâs-abâsan, "Ya Allah, sip rè, sip." Jhâ' ngoca' ta' andi' dhusa. Yang tidak punya dosa hanya Rasulullah. Makanya konsep agama, orang yang terbaik bukan orang yang tidak pernah punya salah. Dhâddhi, mon manossa mestè andi' sala, tapi manusia yang bagus ketika mereka punya kesalahan, ketika mereka punya dosa, sadar atas kesalahannya dan mau ingat kembali kepada ajaran Allah. "Walladzina idza fa'alu fahisyatan aw zalamu anfusahum zakarullah wastaghfaru lidzunubihim." Jadi, ketika mereka berbuat zalim kepada dirinya dan kepada orang lain, atau mereka melakukan fahisyah, kejelekan, pelanggaran terhadap ajaran agama Allah, zakarullah, ingat kepada Allah, sadar atas kesalahannya dan mau istighfar kepada Allah, inilah manusia yang terbaik. Ngghi? Mangkana ayo pabânnya' istighfar, minta sapora ka Ghustè Allah. Mattowa ka manto mestè andi' sala. Apa polè manto ka mattowa? Jhâ' kabânnya'an manto rè sopan mon teppa'na lamaran tok. Duh, mon teppa'na lamaran, ya Allah. Songko' la mapan lo ghi' èsetrika, dhâng-kadhâng. Tèghâr ngècocor parao masih neng adâ'. Èsoro ngènom, ngènom aèng. Doa dinyaringkan di hadapan mertua. Mon ghi' lamaran. Enga' apa ngènom aèng? Du'ana manto, mon ghi' lamaran, ngènom aèng, doanya ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Khususan ila abaina wa ikhwanina minal anbiya'i wal mursalin. Ngènom aèng tèghâr ila hadratin Nabi Mustafa. Sampè' tatangghâna ngoca', "Ya Allah, hebat mon sè ta' andi' manto, bân. Jhâ' ghâmma' ngènom aèng la ila hadratin Nabi Mustafa. Jâ' mon bherri' nasè' dhâggi' atahlil mantona bâ' jârèya." Iyâ, jhâ' ghi' buru, ghi' ta' èkennèng ana'. Tapi ketika anak mereka sudah mulai dapatkan, perkawinan berlangsung 5 tahun, 6 tahun, la andi' ana' tong abâs, apa iya kalau dia minum tetap ila hadratin Nabi Mustafa? Jhâjhâl bâsa-bâsaghi, mala dhâng-kadhâng kopina mattowana èampongè ta' lèbâr. Kita ini makhluk yang selalu salah dan selalu berdoa. Mangkana carana sè mapan istighfar. Rabbana ighfir lana. Ayo, ghulâ bân panjhennengngan pabânnya' istighfar dâ' ka Ghustè Allah. Pabânnya' minta sapora. Apa saja yang bisa menghapus dosa, Yai? Salah satu di antaranya adalah melakukan amal-amal kebaikan. Salah satu di antaranya sholat yang lima waktu. Ala innal hasanati yudhibnas sayyi'at. Perhatikan, Muhammad, katakan pada umatmu, innal hasanat, sesungguhnya banyak amal-amal baik, kas shalawatil khamsi kalau ditafsir, Yuzhibnas sayyi'at, bisa melenyapkan dosa-dosa. Dhâddhi, makè la abâ' rajâ dhusa, tapè istiqomah asholat, apalagi sering berjamaah, pendhânan, ghi, salèng kosot antara dhusa bân bhâghusna rèya. Shalatu wassalamu alaik. Mon la bu-sebbhu dâ' iyâ, ro. Jâgâ, Pak. Jâgâ ngala' wudhu, pas. Bânnè ngala' sepèda, pas dhâghângghângan ka bârâ' ka tèmor. Ya Imamal Mujahidin. Lènga' rowa. Mon sè binè' tèdung, jâgâ, Dhi', jâgâ, Dhi', yu', sholat. Dhunnya akhèrat ko' bân bâ'na, Lè', wallah, è dhunnya bân tang binè, Lè', kelak di akhirat aku pastikan kamu juga yang paling cantik di antara deretan bidadari di surga Allah. Arè lakè sè ghâghâ, akalèya' sè binè', "Mas, demi Allah aku capek malam ini, Mas." Engko' cè' payana, Mas. Arapa, Lè'? Dua kali kau banting aku tadi malam, Mas. Rompal bâdân ko', Mas. Bân ghâjâna enga' rosap nyapsap ta' tokarona, Mas. Can sè lakè' jâgâ, Lè'. Mon bâ'na ta' jâgâ ghârâ-ghârâ engko' apolong bân bâ'na, Lè', kan berarti engko' menjadi penyebab bâ'na lalai ka Ghustè Allah. Engko' dhusa, Lè'. "Ayo bangun yuk, sayang," gitu. "Sayang, yuk bangun." Jân malekko' sè binè', pèkol, pas ka jeddhing, dhi', mon. Mon rèng binè' èpèkol, nah, enga' keddhâl, pas tè'-kettè'an ka jeddhing. Dâpa' ka adâ'na jeddhing ngoca' sè binè', "Mas, wallah aku bangga punya suami kamu. Ternyata kamu laki-laki yang tidak hanya mengagumi kecantikan aku, Mas. Kamu laki-laki yang tidak hanya mengagumi keindahan postur tubuhku." Nangis sè binè' pas ngoca', "Mas, kau bimbing aku menuju surga Allah, Mas. Kau tuntun aku menuju ridhonya. Terima kasih, Mas." Pèssè ghellu' sè lakè', "Mas, kemarilah, hayya bina." Pas èpandeng sè lakè', "Mas, berjanjilah malam ini." "Janji apa sih, Dik?" "Cintai aku karena Allah, Mas. Sayangi aku karena Allah." Lebur ta' lebur? Pas èghellu' sè lakè', sè lakè' aghelluk ghi' ka sè binè'. Pas èrèt-tèrèt ka dâlem jeddhing, merrè polè sè lakè'. Can sè binè', bâjâna bhâjângnga, Ka', enjâ', Lè', nodot, nodot ghi', nodot. Sè ngoca' nodot èdhâgghâr ngetter. Jhâ' biyasana mon ta' merrè sakalè ngimamè ghâghâ' patakbirra. Allahu Akbar. Ta' merrè sakalè, jhi. Ècapo' tello kalè samalem. Allah. Pas enga' lajângan ta' nemmo angèn. Sami'allahu liman hamidah. Can mattowana, "Ya Allah, ma' karè thèng-canthèng lalakèna bâ'na jâ, Lè'." Salat nèka bisa menghapus dosa. Mabânnya' sedekah, èngghi? Sedekah napa, Kè Malik? Sedekah tidak hanya identik dengan materi, Pak. Bânnè polana bân pèssè, andi' pèssè pas sedekah, enten. Kata Nabi, "Kullu ma'rufin sedekah," bahwa setiap amal perbuatan baik itu adalah sedekah. Bânnè ghun pèra' abâ' kana berri' pèssè bân bherrâs sè cem-macem, enten. Sampèyan ma' bâdâ duri, ma' bâdâ bellèng neng è jhâlân, satèya bâdâ pangajiân. Pas èkala' bellèng, èkala' pako otabâ duri, tako' mè' merrè ka tan-tarètan sè laèn, èbuwâng ka pèngghir. Itu termasuk sedekah di hadapan Allah. Nolongè terop, majâgâ, abersèyan kana bâdâ holna. Dâri kèyaè mangkèn nèka para rabu sadhâjâ, ghânèka sodako. Palèng sakonè'na sadhâka, kullu ma'rufin sodako, bahwa setiap amal perbuatan baik sodako. Napa sè palèng kènè'? At-tabassum, senyum itu adalah sodako. Sampèyan mon ta' patè andi' pèssè ghi' lakè', bâbânnya' mèsem. Sara ta' sadhâka, teng-nyerotheng malolo bân arè. Mon ka sè binè' korang bâlânjhâ sampèyan, katakan saja, "Dik, saporana, Dik. Ekonomi melemah, Dik. Mon Dik bâri'ân engko' mampu abâlânjhâi bâ'na, Dik, 50.000 saarè sè tètoron, Lè'." "Bârâmpa, Ka'?" "5.000 saarè, Lè'." Nangès sè lakè'. Can sè binè', "Enggak usah berkata begitu, Kak. Siapa yang menuntut agar aku harus 50 setiap hari? Jangankan 5.000, Kak, 1.000, Kak. Demi Allah, aku ridho. Yang penting ketulusan dan cintamu kepadaku, Kak." Can sè binè', "Oh iyâ, mon dâ' iyâ, Lè', kaso'on ko', Lè'." Dinah ko' èpabânnya' mèsem ka bâ'na. Karena senyum itu adalah sedekah. Senyum itu sedekah. Nè'-binè' dâ' iyâ kèya, pabânnya' mèsem ka lakèna, jhâ' ghighir malolo. Mon sè lakè' alako la berrâ' ghi' ghighirin malolo, iyâ buthak ghi' dâ-ngodâ sè lakè'. Pabagus, èngghi? Lah, yang kedua, tatkala kita sudah memperbanyak istighfar kepada Allah, jangan lupa, "Wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman." Bângaseppo, bângaseppo jârèya ènga'-kènga'è. Ta' ghun pèra' mon teppa'na odi' ghulâ bân sampèyan ta'zim dan taat kepada mereka, sèdhâ sekalipun, ayo, "Birru aba'akum tabirrukum abna'ukum." Carana dâ' remma, ta' ghun pèra' odi', makè la sèdhâ, ayo kèrèmè Fatihah. Ayo tahlillaghi. Apa masuk, Yai? "Ummati, ummati, ummatun marhumatun." Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Tang ommat rè salah satu umat yang dikasihani oleh Allah, marhumah, yang diberi berbelas kasih oleh Allah. Tadkhulu quburaha bidzunubin kal jibal." Bânnya' ommatta Kanjeng Nabi sè maso' ka kobhur rèya, bidzunubin kal jibal, dosanya besar seperti gunung, jhâ' rajâ dosana teppa'na matè rowa. Tapè kalowar dâri kobhur, faqad ghufira laha, la èsapora dosana bân Allah. Karena napa? Pertama, bistighfaril ahya'il amwat, kalabân istighfar orèng sè odi' ka sè matè. Napa polè? Wa bi qiraatil Qur'an, dan dengan bacaan-bacaan Al-Qur'an, wa bis shadaqah, mabânnya' sedekah yang alamat sedekahnya diadreskan kepada mereka yang wafat. Maso', Pak. Mèla jhâ' kasengka ghulâ bân sampèyan kèrèm Fatihah, maca'aghi Yasin, atahlil. Ghânèka terrossaghi tradisi An-Nahdiyah, Nahdlatul Ulama, tradisi ghuru-ghuru ghulâ bân sampèyan kabbhi, dâri Tabata, Banyuanyar, termasuk Ki As'ad Samsul Arifin, Ki Mat Kholil Al-Bangkalani, Ki Hamid Pasuruan, melanjutkan tradisi-tradisi nga' nèka, Pak. Tahlil. Lah, enga' mangkèn ngèholèn nèka. Nèka adalah salah satu perbuatan yang dilakukan oleh para katoronan-katoronan dari beliaunya, Ki Khatib, lengkap apa sèrè, Yai? Khatib kok. Syihabuddin Khatibnya. Oke, Khatib memang. Ki Khatib nèka. Mangkèn ghulâ bân sampèyan ka ngèholèn nga' nèka, bâh. Ghulâ bân sampèyan nèka torè. Nèka di samping bisa memberikan kebaikan kepada mereka yang ada di kubur, sè nomer dua, ghulâ bân sampèyan kabbhi terro èparèngana karena sè wafat nèka ghi' nganalè ka ghulâ bân sampèyan kabbhi, Pak. Dan kita ini tazkirah, mon hadir ka nga' rèya, tazkirah, peringatan. Jhâ' lamon ghulâ bân sampèyan kabbhi ta' pas odi'â terros nga' nèka, ghi' matèya ka kabbhi, ghi' napa bhunten? Menambah kekhusyukan, menambah kedekatan kepada Allah. Ya Rabb, mon satèya Ki Khatib yang kita tahlilkan, tapi pada berikutnya engko' bân arèya dâri kènga'na bân ana' poto, ghi. Nga' nèka kèya. Sèra sè kebbal dâri matè? Ghulâ bân sampèyan, iyâ satèya ghi' bâdâ Ki Muslim bân Ki Malik. Ta' abit odi', Pak. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Baina sittin wa sab'in." Omorra tang ommat rèya kisarannya antara 60 bân 70 taon. Nèka ampon dikatakan oleh Rasulullah, ommatta Kanjeng Nabi rèya kisaran omorra neng è dhunnya nèka baina sittin, 60, au sab'in, otabâ 70. Ghulâ lahir taon 1971. Ghulâ 71 lahir. Berarti mon 2025 mangkèn ghulâ pon 54, Pak. La jhâ' sakèng Allah, Pak, atakdirraghi engko' 60. Karè ngètong, pon. Dâri 54 ka 60 kan karè 6 taon ghulâ bân sampèyan odi' sè tapangghi. Taon dâteng karè lèma', la. Taon molè la karè empa'. Jhâ' nyandher ka omor. Empèyan jhâ' ngabâs ghulâ malolo. Empèyan pèkkèr kèya bârâmpa. Abdhina 59, taon dâteng, yâ. Abdhina 60, yâ bulân-bulân satèya, la. Ma' ko'-nako'è, bân Ki Malik, demi Allah, ghulâ ta' ko'-nako'è empèyan. Empèyan tako' pagghun matè. Empèyan bângal nyarè matè, jhâ' ceppet matè, jhâ'. Mon tadâ' lakona, naè' ka attas nyor maghâghâr, naè' ka attas maghâghâr, ceppet empèyan, Pak. Empon, pon. Ta' osa tako' ka matè, ta' osa nyarè matè. Yang bagus bagaimana? Persiapkan kematianmu agar tatkala kembali kepada Allah, termasuk manusia yang mendapatkan maghfirah dan ridhonya Allah. Dhâddhi bânnè polana sakè' matè nèka, Pak. Sampèyan enga' ghi' teppa'na bâdâ virus corona? Sè teppa'na ghi' bâdâ Covid-19, pengajian dibubarkan kabbhi sakalangkong. Adâ', Pak. Ghulâ atanya ghulâ ka petugas Covid, "Kenapa, Pak, pengajian tidak diperbolehkan? Sementara itu banyak mengandung doa-doa." "Maaf, Kiai, penularannya lewat udara, Kiai. Lewat udara." "Kenapa? Kok ada social distancing cuma 1 meter?" "Iya, Kiai, jadi ada jarak. Orang duduk itu ada jarak 1 meter, 1 meter. Di bis-bis, di taksi-taksi, dikosongkan satu kursi. Sampai ke pesawat, satu kursi dikosongkan." Ghulâ ngoca', "Masa' mon lewat udara, ghun ma' nèng sajengka' nga' rè, Pak?" Coba pikir, kalau lewat udara, masa' nèng sameter? 5 meter sap-nyapsap kaèlong orèng. Ghi napa bhunten? Salèng telpon ghulâ bân Kè Musleh Kholil Yasin, "Dâ' remma, Ji, ma' bânnya' pangajiân èpaburung?" "Tang dhi' paburung kabbhi, Ji," can Kè Musleh. "Padâ, tang dhi' paburung kèya kabbhi dâ' sakalè." "Sampè' bilâ rè, Ji?" "Iyâ, ta' tao, engko' bânnè Covid." Kèng mon sampè' 5 taon rè pas tadâ' pangajiân, ayo yap-siyap ngobumbi, ngarè' kabbhi kèyaè rè pas dâ' sakalè. Mon la tadâ' pangajiân ghi' dâ' remma polè. Ka bârâ' ka tèmor la tadâ'. Morok la ta' ollè apol-kompol nga' ro. Para hadir, para rabu, tapi ingat, kematian sama sekali bukan karena penyakit. Penyakit hanya sebagian penyebab. Likulli da'in dawa, tapi kematian adalah ajal. Ajal itu adalah batas kontrak kehidupan manusia. Mola dâpa' ka bâtessa ta' osa sakè', Pak. Bârâs matè. Ghi napa bhunten? Bo, sè bârâs, lempo, ma' matè. Ta' osa tanya'aghi, pon dâpa' ka omor berarti. Èngghi? Lha, ghulâ bân sampèyan sadhâjâ terro ghi' lanjhâng omor. Ollè barokana para bângaseppo, yâ, ollè mangkèn. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani. Sareng ghi, ya Rasul, sadhâjâ ngèrèng. Salamun alaik ya rafiq niwa daraji atfatan ya ji. Ya uhai. Nèka penting, selalu berdoa nga' nèka. Ghulâ sampon ngabâs binè, ghulâ ngoca', "Hènga', jhâ' ghighir malolo. Kematian akan memisahkan kita." Ghulâ bân sampèyan anapa'a? Atokar kanan kiri arapa? Kematian akan memisahkan kita, Bu, Pak, hènga' jhâ' tokaran èngghi. Ketika kita diberi umur panjang, saling asah, saling asuh, saling asih. Pak, pon ghi' bâdâ sampèyan opènè sè binè. Jhâ' ghun pèra' patana' malolo, Pak. Sekali-kali bawa ke kota, ke Pamekasan. Ajak dia makan di restoran gitu yang enak. Ayo, Dik, pilih menu apa yang kamu mau saat ini. Mellèaghi rawon, lalapan, bestik lidah, minumannya es jeruk, bân arè opènè sè binè. Akhirnya aura kecantikan istrinya semakin nampak. Mon la rawon malolo, kèkèl. Senyumnya semakin manis. Kèng sè lakè', Pak, kerèdhing candhing bân kopèng, Pak. 18 taon akabin èberri' lop-kolop malolo. Ta' nèser ta' ngabâs sè binè èpalako malolo. Ghu-lagghu, maronggi. Sèyang, toroy. Lem-malem ènyarè'aghi apa? Pakès, arnong. Odi' mon kaodi'in, Pak. Kèng coma parkembhânganna sè binè rowa, pas lempona bâk-bu kalembun. Ngersèt sakonè' akento' sè binè. Ma' akento', Lè'. Duh. Toro' ya marèrè la, Ka', bân kita. Coba opènè. Itu adalah amanah titipan Allah Subhanahu. Begitu juga sè lakè', Bu. Empèyan dhândhân pamapan, pong ghi' odi'. Kecantikanmu bisa membawa keberkahan. Mangkana empèyan mon bâdâ lakèna neng è bengko adhândhân. Ini salah kaprah. Nè'-binè' dhâng-kadhâng adhândhân mon teppa' entar ka parlona tatangghâ, ènggi napa bhunten? Teppa'na bâdâ ghâbây perkawinan, baju-baju yang terbaik yang dipakai. Padahal sè mellèyaghi lakèna. Lipstik èangghuy, parfum èangghuy. Akhèrra sè tao kadin-raddhinna, iyâ tatangghâna. Bhender napa bhunten? Sementara sè abhâlânjhâi lakèna, setiap tèndhâk ta' èridhâi bân Allah, empèyan mon ta' pamit ka sè lakè', Bu. Empèyan pas din-raddhin kalowar, mesthèna empèyan mon bâdâ lakèna neng è bengko, Bro. Lipstik itu pakai, pamèra bibir ghânèka, yu. Sehingga sè lakè' takerjhât, "Ya Allah, ada buah naga di hadapanku." Mola bibir koca' buah naga, kan la èkombi'â bân sè lakè' berarti. Parfum itu pakai, yu, mon neng è bengkona. Arè sè dhâng-kadhâng tabâlik, mon entar ka mall, entar ka Pamekasan, entar ka pasar, parfum èangghuy. Bâdâ napa bhunten? Sala tèdung bân lakèna, wah, bânnè parfum, remason sè koroppaghi ka bâdân. Sè lè ghellu' bân sè lakè', "Ya Allah, panas, Lè', panas." Nyaot sè binè', "Cap ellang mon jiyâ, Ka'." Yo, kasih parfum. Karakter suami pahami. Pong ghi' odi'. Rèng lakè' rè karakter ta' padâ. Bâdâ sè senneng nyèyom lè'èr binè. Coba kèr-pèkkèr sampèyan. Sè lakèna sampèyan kèr-pèkkèr. Molaè akabin sampè' andi' ana' duwâ', lè'èr sè ècèyom malolo. Sampè' ngop-nongop sè binè' ka gu-bâggu. Berarti sampèyan andi' lakè pemburu leher. Iyâ, lè'èrra parfumin, karna lè'èr mesthè ècèyom bân lakè. Bâdâ rèng lakè' sè ta' endâ' ka lè'èr, sè ngaparfumin. Mon abit dâlem sampèyan bâk paya, iyâ kento'è kadâ' sè lakè' sakejjhâ'. Ta' osa ojhâtan, sèngghâ dhibi' dhâggi' ghâllu. Lah, mumpung masih hidup, ayo saling berbuat baik, saling asa jhâ' tokaran, ènggi. Dan anak-anak kita ayo didik agar betul-betul memahami, menyadari, memahami syariat ajaran agama. Mon can ghulâ Kadur nèka luar biasa, Bu. Rèng soghi, iyâ, dâri dinna'. Orèng sè lem-alem ghuru dâri ka'anto. Ghulâ dhibi' Pondok Pesantren Nurul Jadid, Ma'had pesantrenna kaulâ, sareng Kè Musleh Adnan nèka Nurul Jadid, nèka kabbhi dâri Madhurâ. Ghi' bâdâ sè dâri Kadur, dâri Galis. Ma'-nyai ghulâ dâri Kè Nur Khotim Zaini. Ghulâ temmo Kè Rahanip, pertama dâri ka'anto rè' bâri'. Dâri Kadur, kèyaè. Lem-alem, lap-helap, jhâ' ka'anto nèka. Kan ghulâ molaè ghellâ' nga'-lènga'an ka'anto nèka, jhâ'. Arè teppa' ka lingkunganna rèng helap, rèng wali, cem-macem ka'anto nèka. Mangkana para rabu sadhâjâ, pan mestinya hidup di komunitas nga' nèka pasokkorèn. Alhamdulillah, lembaga-lembaga pendidikan pesantren nèka bânnya' è ka'anto. Semma' ka kèyaè, pasenneng sampèyan, Pak. Sè wajib ngajhârin ana' paham ka aghâma nèka tanggung jawab rèng towa bânnè kèyaè èstona. Kalau Anda punya anak, wa ayyu'allimahul kitaba idza aqala, macerdas ana', mapènter ana', tanggung jawab, yâ, bân rèng towa bânnè kèyaè. Kabâlâ ka ana' jiyâ, Cong, sè maodi' bâ'na Allah, Cong. Sè rabâk rajâ lo kabâlâ. Sè aberri' rejekkè ka bâ'na Allah, na', makè engko' matè bâ'na ta' osa sossa. Anda punya Allah, na', Al-Khaliq, yang juga bisa untuk memberikan rizki kepadamu, na'. Dinah jhâ' sa-sossa, makè engko' tadâ'. Karna bâ'na andi' Allah, la tahzan innallaha ma'ak. Dâ' iyâ. Jhân rajâ sakonè', biyasana ana' ropa atanya ka eppa', "Pa', sèra Allah nèka, Pa'?" Mestèna. Mon la jhân rajâ mon èbhântaè Allah malolo. "Sèra Allah nèka, Pa'?" Jawab, embiyan rèng towana. "Iyâ Allah, Cong, yâ." "Bângki sèra?" "Allah, kok." Orèng mon ta' tao, pera' ngoso' jiyâ la biyasa. Na'-kana' kènè' ta' patè nabâng ka pertanyaanna. Tapè yang sèyang dâteng polè, "Pa', enga' sèra Allah nèka, Pa'?" Pertanyaan pertama gagal dijawab. Sèyang atanya polè ana', "Enga' sèra Allah nèka?" La korang, la ta' jawab sakalè, todus bapa'. Pas ngoca' ka ana', "Soghâ, na', Allah rè, na', soghâ." Èngghi soghâ dâlem, la poko'na soghâ, Cong. Ètegghu' cangkemma, eppa'na bân ana'na tempan tèdung, pas ngoca', Pernah tatemmo sampèyan bân Allah? Sompek bapa'na. Bâ, ghu'-tegghu'an, tèdung, Cong, tèdung, tèdung, tèdung. Bâdâ ghudhung, bâdâ ghudhung, marè neng dinna'. Aro gendheng berarti, Pak, lho. Mola bâdâ ana' atanya nga' rè, segera sodorkan, sabâ' ka kiyaè, sabâ' ka ma'had, kèbâ ana' sampèyan ghânèka pottrana. Kè, ampon atanya Allah pasèra kiyaè, ghulâ ta' onèng ajâwâb, Kè. Pas ètanya'aghi abdhina bân ana', "Enga' sèra Allah?" Ghulâ nyaot soghâ, Kè, bhendher napa enten, Kè? Dhâri todus abdhina, Kè. Pas terakhir atanya, "Pernah tatemmo bân Allah?" Ghulâ pas ta' onèng, Kè, posang ta' ngèdhâ tèdung. Samangkèn èyaterraghi ka ajunan, tapènterraghi ana' ka'dinto, Kè. Dâ' iyâ. Sabâ' ka Kè Musleh, Nahdlatut Ta'limiyah. Lanjut tokang caca ghânèka bhender. Iyâ, adhebbhi bân jiyâ. Allah Al-Khaliq, Cong. Lafzul jalalah Allah rèya. Nama lainnya Al-Khaliq, yang mencipta kita. Èngghi pasèra, Kèyaè? Iyâ, bânnya' bân mon terro pahama. Neng na' mondhuk. Ada 20 sifat wajib bagi Allah. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadis. Pahami dulu bahwa sifat muhalnya juga ada 20, ada sifat jaiznya satu. Sulit Anda memahami Allah kalau cuma hanya sekedar 1 jam, 2 jam di sini. Mondhuk, na', bâdâ 3 taon, 4 taon. "Man arafa nafsahu, arafa rabbahu." Moghâ-moghâ bân kennal ka abâ'na bhâkal kennal ka Allah dhâggi'. Bâlâi bân kèyaè. Pendhâna, "Dhu, ca'na kobâsa ko' sè temmo bân kèyaè. Eppa' ro napa ko' engko' bâri' ta' patè tao berarti ajâwâb berarti." Sabâ' ka pesantren, Pak. Iyâ, jâ. Mangkana mon bâdâ kèyaè, syukuri, alhamdulillah. Ghulâ bânnè abhâbhât pesantren, lerrossaghi dhin abah. Sè abhâbhât partama nèka emba kaulâ, Kè Marwiyah. Èthè'-kalèthè' bâdâ santrè sampè' 90 sèdhâ, Mbak, lanjut bân Abah Kè Sanusi nèka. Baru dia mendirikan lembaga pendidikan dari ibtidaiyah, sanawiyah, dari madrasah diniyah, berkembang santrè terros, sèdhâ kèya Abah, Pak. Lah, jhât manossa mestè matè. Ghulâ èkonè'è dhâri pondhuk, molè, Cong, Abah la sèdhâ. Ayo lanjut, pottrana ghu, Pak, ghulâ sè lakè'. È jâ-kajâ, Pak, è Suku Nyaman dhâddhi kèyaè. Coba kèra-kèra. Jhâ' ghulâ macerdas ana' dhibi', wallahi rèpot. Ghulâ mapènter ana' dhibi' rèpot, Pak. Ghulâ andi' ana' kèya, ana' tatangghâ ètompo'è bengko. Orèng jhâ' la meller dhâri bengkona bhâi ètompo' bengko. Mon ta' kèng bel-tebbel kasabbhârân kèyaè, Pak, stroke ghi' dâ-ngodâ. Coba pèkkèr. Pèh jâwâb Kè Muslim mangkèn, pèh èpagratis, torè. 2.500 pèh pakanè èpagratis. Iyâ, bânnya' santrè. Makè tang ana' terros sabâ' dissa' engko'. Sala rajâ konè'na polè engko' ka bengko dhâggi'. Nambâ bârâmpa bân santrè taon satèya. Adaftar kadâ' ko' dhâggi'. Ko' mondhughâ kèya ko' neng bisa. Para hadir, para rabu, keramat nèka, Mas. Bayangkan, Pak, asadhâka rèng kalèma bhâi, nèka ruwet luar biasa. Mangkana ghulâ tanya, "Bân ma' bisa 2.500 pagratis, bân?" Ghulâ ghun-èngghun neng kassa' tahu ghânèka, Pak. Sapikep bân, sapikep rajâ. Tahu, tempe, malem dâteng. Ma' nyaènè kol sèttong kon jâgâ. Kaangghuy kakanan sè pagi. Sè pagi sè nèka, kaangghuy kol pagi. Ghânèka lem-malem kol sèttong sè atana'. Sobluk palèng rajâ ghi' sobluk ghânèka, boy. 2.500, mbè. Hebat, pajhât lakar. Kèng jhât andi' keistimewaan mola ghi' neng pondhuk nèka. Jhât bhâjheng mon Kè Musleh pantes dhâddhi kèyaè. Pantes. Mangkana kaghulâ atanya Kè Musleh ghânèka, "Bâ'na ma' ta' èpagratis, ko' ta' mampu, jâ?" Èngghi bâgâ dâ' emma dhin bâ'na, pèssèna konjhângan jârèya bâri' nèko. Kojhâ ko' ghârusan bâ'na, Kè Musleh. La ngoso' kaghulâ dinna, la. Orèng sè hebat rè tello'an berarti, Pak. Fir'aun, Korun, iyâ bâ'na terakhir, ko' coma. Sè makanè orèng cè' bânnya'an. Allahumma shalli ala Muhammad. Para hadir, para rabu, kènè' molè ghellâ' ètelpon ta' èangka', ètelpon ta' èangka', neng-neng jâ' ma' ta' èangka' sakalè. Apa ko' èangghep la bânnè rèng kancana jâ' ghellâ' pèkkèr. Ghi' buru ngangka', jhât paya. Konjhângan jhât bânnya'. Saya menyadari betul. Ghulâ ngonjhâng mangkèn, bâri' rèng ka Pontianak, nangès tèghâr ka ghulâ. Minta tolong, Kiai, bagaimana Kiai Musleh bisa hadir di Ketapang, di Dâlong, Kiai. Wah, bâdâ pengusaha nèka binè', kalau Ki Malik bisa menghadirkan, minta berapa saja Ki Musleh. Di mana? Kubu Raya, Kiai, dengan Siantang itu. Satu saja satu hari. Tanya sama Kiai, minta berapa dia? Boh, bukan Ki Musleh, saya kalau bisa itu. Dhâddhi ghulâ bhâi pon ollè bonus, pas ètolak. Duh, kurang ajar, kok ta' ollè bonus sakalè Ki Musleh. Possa' pon, Kè, kowa. Possa' nè, 5 taon ngantrina. Masya Allah. Terus segerus terlanjang umur, ya. Para hadir. Lah, ghulâ bân bhândhâ nama pottra torè sabâ' ka pesantren nèka agar menjadi anak yang soleh, al-qaim bi huquqillah wa huquqi ibadihi, istiqomah melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah dan menjauhi apa yang dilarang oleh Allah. Lah, kènè' harus tahu apa perintah Allah, ya di pesantren tempatnya, Pak. Tidak hanya mendidik kecerdasan otaknya pesantren, tapi tarbiyatur ruhaniyah, jiwa dan rohnya, akhlaknya bersamaan dididik di pesantren. Mon ghu ma' nyarè cerdas, bânnya' è lowar, Pak. Mon ghu ma' nyarè cerdas ini. Rèng Indonesia nèka das-cerdas, Pak. Tadâ' sè gendheng. Kèng coma ta' bhendher sè nèka. Cerdas ya cerdas, kèng ta' bhendher. Ghânèka sè bahaya. Mon rèng cerdas ta' bhendher, ghânèka sè maghemmetan dengan sakalè. Coba, pon. Sèra orèng sè bisa korupsi sampè' 271 triliun, mon ta' cerdas? Èlang, kan? Bulog kedua, berapa ton beras lenyap tanpa bekas itu di masa Gus Dur itu. Tidak lagi e-KTP rowa, itu 560 miliar lebih èlang ta' ètemmo, ghi dhibi'in, Pak. Kan cerdas, Pak. Cerdas kèng ta' bhendher. Lah, mon nyarè orèng sè bhendher nèka sè bâk berrâ', Pak. Di samping cerdas, bhendher, bâk ruwet nga' nèka. Tapi kecerdasan dengan jiwanya diisi dengan akhlakul karimah. Mereka sadar ada orang, tidak ada orang, tetap ada Allah dan malaikat-malaikat Allah yang selalu mengintai pekerjaan kita. Kènè' hanya di pesantren. Ghi. Mangkana mon semma' ka pesantren, alhamdulillah, Bu, ghi. Nèka terakhir dâri ghulâ, Ibu, Bapak, mon terro andi' ana' cerdas, pabânnya' riyadhah, ènggi. Sampèyan mon apolonga bân sè binè' ghâru, pabânnya' maca shalawat nariyah. Pon, ya? Dhâddhi, Bapak mon apolong bân Ibu, baca shalawat nariyah 4444. Sè binè' la mèngkès, cè', sen. Maca abit, ya, Ka'? Maca shalawat ghellâ'. Shalawat apa nariyah? Baca bârâmpa, Ka'? 4444. Ollè bârâmpa la baca? 30 ghellâ'. Jhân sè binè' terrossaghi, Ka', ko' tèdung maso' angèn, tè'-dântè'an bâ'na jiyâ ko' molè ghi. Baca kaadâ', Pak, baca kaadâ'. Nga' mangkèn baca ollè 4444, olo. Mon pon kabhuru nga' ghânèka jhâ' shalawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibis syaitan wa jannibna syaitan ma razaqtana. Ghânèka baca, malè ta' èambhongi sè. Ta' onèng ghulâ Kè Malik, ghulâ ta' pernah mondhuk dhimèn, iyâ cokop maca Bismillahirrahmanirrahim. Ta' tao polè. Iyâ cokop bis dâ' iyâ bhâi la. Terus-terus sè binè' jiyâ, Pak. Insyaallah bisa dhâddhi sopir bis jurusan dinna' la. Dâri Proppo jiyâ sampè' ka Pamekasan. Kèng coma bâdâ teori medis sè ghâmpang, yu. Ghâmpang rèya. Saya baca di medis kedokteran, penelitian, ternyata orèng sè cerdas rèya, orèng bapa' èbun sè padâ akarep apolong. Jhât padâ anapsona, sè lakè' terro, sè binè' terro, pas apolong. Anaknya ada tiga indikasi, cerdas, dinamis, bhâjjheng lakona. Dhâddhi sè das-cerdas ro ollèna sè padâ akarep. Cerdas ana'na. Dhâddhi sè dheng-ghendheng ro ta' patè akarep berarti. Dhâddhi lemmot pèkkèrra. Sè laènna ghellâ', ta' noro' aghellâ'. Sè laènna cè' marèna ghellâ', buru aghellâ' bi' dhibi'ân. Anu, sinyal lo ghâ' pegghâ'ân. Aro berarti ta' patè akarep, ro. Mungkin embu'en tèdung èpaksa dhi. Embu'en ngoso' ghi' ros-terrossaghi. Ghânèka kadhâng-kadhâng ana'na lènglang dhâggi' ghânèka. Ngadhep ka bârâ' ghi' ngajhâlân ka tèmor dhâggi'. Eppa' embu'en ta' padâ karep. Dhâddhi enga', Bu. Pas semangat, ghi, Bu, ghi. Pon, ini hanya pengantar sebenarnya. Bân ghulâ jhât ghun pèra' sèttong mangkèn, noro' jadwalla Kè Muslim ghulâ mangkèn nèka. Karena Kè Muslim nèka punya cerita tentang Kè Khatib nèka. Kayaknya kèyaè pas sè nantowaghi tangghâl ka'ènto Kè Malik. Dhâddhi ghulâ noro'. Dhâddhi ghulâ mangkèn dâri Lumajang ka ka'ènto molè polè langsung. Coma kateppa'an ma' Kalèbun Hendra nèka dâteng malem sènèka ka'ènto, Kalèbun Ghâghâ nèka. Umroh, ONH plus itu. Akhirnya ghulâ tawanggi, "Bâdâ dimma bân Hen?" Abdhina ghi' ngènep Sorbhâjâ, ghi. Dhâddhi èntarè apa ghulâ malem Sorbhâjâ. Marè ghulâ pon minta du'a. Pertama kali dâteng ghulâ minta du'a ka Hendra nèka. Du'aaghi ko'. Dâ' remma ka'ènto, ghi. Jhâ' du'a abdhina minta ka panjhennengngan. Bâdâ apal, apal, iyâ harus du'aaghi. Dhâddhi ngapallaghi ghi' dâri ghulâ, ghulâ molaè bâri'â. Tuan. Nah, mangkèn pon dâteng nèka Hendra. Alhamdulillah. Pasabbhâr, sè noro' ONH plus sè ta' berangkat ri'-bâri'na. Moga-moga sampèyan ollèya panggilan jhughân dâ' ka Makkah Madinah, èngghi. Bân ghulâ umroh bân Kè Muslim nèka tanggal 23 November. Ghulâ molodhân umroh, tapi dengan travel lain. Tapi dengan Arudam tanggal 23 nèka, ghulâ ollè bonus dâri Kè Muslim. Lambâ' Kè Muslim nèka. Dhâddhi ghulâ pidato teppa'an Ra Hasyim, Gus Hasyim ghulâ perkawinan, korban di', Ji'. Ayo, èberri'na engko' bân. Ghi' bhuru. Tatkala kemudian ada wisuda tahfidzul Quran, è dâlem beliau, korban dâ' pasa'an, apidato neng pesantren ko', ollè biaya umroh bân sini. Kan ghulâ ta' pernah endâ', dhimèn yâ, Jeng, mara, Ji', 10 yâ, kadhâna. Èpatabiri pèssè kadâ' ghulâ. Mungkin ètemmo ghulâ, yâ, ghi' ngartè ka pèssè, jadi mungkin ètemmo. Karena bân pidato è bengkongku yâ 10 juta, dhi. Èberri' ongghu ghulâ 10, bân Muslim. Ghulâ ngoca', "Enjâ', Ji', bân tang kanca ko' ta' mungkin ngala' rèya. Mon bân jhât maghi, marè kala' bengko. Kèng bâ'na dhâggi' apidato è bengkong ko' kèya." La persis, yâ. Pidato nongko rè bâgi polè ka bâ'na dhâggi' neng bisa. Oh iyalah, mon temmo neng pesantren, pas sakè' Muslim. Dhâddhi beliau pernah dâpa'a ka bengko pon, pidato neng compo' ghulâ nèka, pada saat itu beliau itu sakit. Pas ada operasi usus buntu. Can dokter sebulan istirahat. Ètarè' ka pangajiân ghulâ Sya'ban sè sabbhân, bulân Rebbâ sabbhân, karè 16 arè. Dâ' remma, Ji', ko' ta' bisa rèya. Kodhu istirahat sabulân. Engko' ta' abhânta masalah pidatona bâ'na. Sè 10 rè pas dâ' remma. Kan ko' ngoca' èpabâliyâ bengko rèya. Can Kè Muslim, yâ bâgi dinna', Ji', enjâ' rè ghi' ta' pidato bân. Dhâddhi sampè' mangkèn bâdâ ghulâ ghi' pèssè ghânèka. Pokokna mon ta' pidato la dinner nè bukka jeng lagi. Dhâddhi ghi' èarep taon dâteng ngono ghânèka. Sibuk ngono lho bâlâ dinner. Èsiapaghi, Bu. Konè, Ji', bilâ-bilâ, Ji', nè, Bu, Ji'. Saka'ènto bisaos dâri bhâdhân kaulâ, korang lebbuna kaulâ nyo'on sapora, èngghi. In kana li khata' afwan katsir. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arèya sè nyaman. Nyaman. Demikian, hadirin yang berbahagia, untaian mutiara hikmah Mau'izatul Husna yang pertama, Mau'izatul Hasanah yang kedua akan disampaikan oleh Sahibul Fadilah wal Karamah, Kiai Haji Muslih Adnan, pengasuh Pondok Pesantren Nahdlatut Ta'limiyah, Plakpak Pegantenan. Wa ilaihi fal yatafaddal masykura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sè sami-sami kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh, wabil khusus guru kita bersama Hadratal Mukarram Kiai Haji Abdul Malik Sanusi. Beliau pengasuh Pondok Pesantren Nurussyam, Beringin, Bondowoso. Ajunan sè molja Kiai Abdussalam, Kiai Haji Ahmad Afifi Saleh, Kiai Haji Abdul Majid Bahri, pengasuh Pondok Pesantren Nahdlatun Nasyiin, Kiai Muhammad Hasan Bahri, pengasuh Pondok Pesantren Al-Aziziyah, Kiai Abdul Azim Zubaidi, tor sadhâjâ kiai sè abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttonga. Hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah, dzukhran lana wa lil ummah. Sè molja segenap panitia penyelenggara acara rutinan taonan èngghi ka'dinto haul akbar asta Kiai Khotib sè biyasa ampon èpabâdâ, bân dhân kaulâ dhâddhi pemain bertahan sè ta' lem èpaambu, ka'dinto ampon katello kalèna èngghi, katello kalèna, ghun nyarèyaghi lakè. Bân taon nyarèyaghi lakè. Ri'-bâri'ân Kè Kholil Yasin, mangkèn èpalakè'èn Kè Malik Sanusi. Taon dâteng, taon dâteng Kè Kholil Yasin polè. Ghi' buru ghi' akoto' kèya. 2027. Sobung pon. Nèkè tèngghâl mon bulâ 23, tadâ' ka 28, ya. Èngghi, pemain. Anapa kaulâ ma' èpadhâddhi pemain bertahan, polana la bâgi sè lambâ' terros sè para' èpapèrot terros. Dhâddhi tetep harus mengabdi kepada Ki Khotib. Sè molja sadhâjâ para rabu, kong-langkong kapala dhisa, beserta sadhâjâ aparatur, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Adzan. Sayyidina Ali, nambâ'na dhâbuna Kè Malik Sanusi. Bâdâ duwâ' hal sè maongghâ dârâjhâddhâ manossa. Bâdâ duwâ' hal jhughân sè bisa nola' musibah bân bâlâi. Mungkin ghellâ' Kè Haji Malik Sanusi mangkèn nèka bânnya' orèng pènter kèng malarat nyarè orèng bhendher. Lerres? Jelas ka'dinto ampon fenomena kekinian. Bahkan ri'-bâri'ân nèng è TikTok ka'dissa', "Bu Dokter masih ingat saya, ya?" "Siapa, ya?" Jangan Bu Dokter nih, "Siapa, ya?" "Saya ini, Dok. Ini saya hafal loh, Bu Dokter, Bu Dokter." Pas Bu Dokter ngoca' sanèka, "Iyâ, ta?" Èko. Tarèngè mènta jungka'aghi nih. Suatu ketika saya punya musibah, can kui re, kui re, kang kui knalpot blong kaso, bong, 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 bong. Ini pas ambu. Ambu pas bâdâ sèttong na'-kana' kèto, kènè, "Ibu kok ada di sini?" Ta' Takerjhât sè nyamaè bu ghuruna. "Loh, siapa sampèyan?" "Saya murid, saya muridnya ibu." Sampè' 10 kilo jâ, Pak. 10 kilo perjalanan malam hari, sè bu ghuru ka'ènto, "Mohon maaf, Ibu, sudah ada yang bayar." "Siapa?" "Katanya murid ibu, namanya ini." Sè meller gini. Mangkana kaulâ mator ka panjhennengngan mangkèn, pottrana panjhennengngan sè bâdâ è pondhuk, pottrana panjhennengngan sè bâdâ è sekolahan, mungkin meller mangkèn, mungkin secara intelektual ka'dinto mundur, mungkin sapanèka jhughân pottrana panjhennengngan sè mangkèn sè pènter, ngènèng bintang pelajar, bintang kelas, sè èpaongghâ malolo, sampè' ngènèng penghargaan, ngènèng bâdâ hadiah nèka, hadiah nèka. Jhâ' bu-ambuwâghin, du'aaghin. "La tafrah bi awwali ma tara, fa innal fajra awwaluhu kadzib." Sènga' sampèyan jhâ' ngabhunga dâri napa sè. Maka mangkèn ka'dinto para rabu, ghulâ nerrangngaghi amrani yarfa'ani sya'nal mu'min. Bâdâ duwâ' hal sè bisa ngangka' dârâjhâddhâ orèng sè beriman. Sèra bhâi ta' mèlè pottrana pasèra. Rèng ta' andi', satengnga ta' andi'. Dua, wa qada'u hawaijin nas, palebur aladinan kabhutowanna orèng. Pon terro tèngghi dârâjhât. Wa amrani yadfa'anil bala. Bâdâ duwâ' jhughân sè bisa nolak bâlâi. Mangkèn nèka musibah, mangkèn macem-macem. Nèka tèngghu mangkèn nèng media-media online, Covid-19 la keluar polè. Èngghi kan? Bahkan sudah ada keterangan dari Dokter Saiful, dokter spesialis paru di Pamekasan, belum masih, sampai sekarang belum masih ada anjuran khusus dari pihak pemerintah untuk aturan-aturan yang mengikat seperti dulu. Bâdâ pon Covid-19. Neng-andhâng molè, sajan Kè Malik, neng-andhâng ngombu ambi' molè. Mon terro salameddhâ, duwâ' lakonè. Napa? Èngghi ka'dinto. As-sadaqatu wasilatul arham. Palebur asadaka, palebur bhung-nyambhung bhâlâ, mon terro salameddhâ. Kita bahas. Tong, tawadhu. Tawadhu panèka, Pak, Bu, kaulâ bân panjhennengngan nèka penting. Apa tawadhu? Melepaskan dari sadhâjâ status sosial. Buwâng. Dhâddhi kaulâ status sosial sampèyan buwâng ghâllu. Ma'lè bisa bergaul bân orèng laèn. Mon la bisa bergaul bân orèng laèn, abâ'na ampon ta' aromasa lebbi tèngghi bân orèng laèn, nèka hebat. Karena sakadhâng para rabu abâ' nèka nyabâ' abâ' tèngghi ghâllu. Karena tèngghi ghâllu ghiyâng. Sella ghiyâng kor la ta' èhormat sakonè' pas ngambul. Bâdâ kalangkong. Ghuru nyabâ', ghuru tèngghi ghâllu. Jhâ' sakènga bâk mabâ nyabâ' cè' nyamana. Jhâ' rèng tèngghi ghâllu panyabâ'ân, dhâddhi bân bâdâ orèng sè ta' hormat, ngambul. Padâ bân kaulâ bân empèyan. Empèyan nèka mon terro tennang odi', jhâ' sakabbhiyânna angghep pesaing. Angghep tarètan. Mon jhâ' sakabbhiyânna èangghep pesaing, ta' nyaman neng-enneng empèyan. Kor la bâdâ toko anyar la ghi' tabu'. Pangoca', berarti tang toko rè sè ngancèng toko dilaonna. Èangghep pesaing. Pas ghulâ nganggep ka Kè Malik pesaing, kala. Kè Malik tokang pidato, ghulâ tokang pidato, rè tang pesaing rè Kè Malik. Ma' nyarè lako. Ampon, jhâ' rèng nèka bânnè duwâ-duwâ. Jhâ' nganggep pesaing, nganggep tarètan. Dâ' remma ghulâ bân sampèyan sè ajâwâb, "Wa man ikhwanuka?" Ghu'-lagghu', torè. "Wa man ikhwanuk?" Dan malaikat Mungkar Nakir, "Wa man ikhwanuk?" Sapa tarètanna bâ'na? Parèng bumbar ajâwâb, "Al-mu'minun wal muslimun ikhwani." Pas adhâbu malaikat Mungkar Nakir, "Lopot." Ma' lopot malaikat. "Al-mu'minun wal muslimun a'da'i," dâ' iyâ. Rèng Islam lakè', rèng Islam binè', arèya tang moso kabbhi. Ma' sanèka malaèkat, jhâ' bân ta' ambu amoso bân orèng. Èseggu' langsung parcajâ ghi' malaèkat jhâ' rèng bâdâ catet. Ngoca' rèng Islam lakè', rèng Islam binè', arèya tang tarètan. Ta' parcajâ panèka, dhu jhâ' rèng bân arèna tokar bân tatangghâna. Dâ' cocok tatangghâ. Di dâjâ ètokarèn, di lao' ètokarèn. Bhender? Jhârân la lèbâr èpacopè. La cermet ètebbheng sakalè, Pak. Dâ' remma sè ajâwâb ghulâ bân sampèyan, "Wa man ikhwanuka?" "Al-mu'minun wal muslimun ikhwani." Dâ' remma sè ajâwâb sanèka, mon lakonè nga' nèka. Ta' la neng-neng. Bhender? Sakalangkong. Dhâddhi, mon nga' nèka sampèyan ampon sadar, bhender? Dhâddhi, nga' mangkèn kèto, dân ghulâ bân panjhennengngan para rabu. Nèka kan melepas status sosial nè. Sadhâjâ nè sè hadir. La aghâlluy lè ta' ètemmo sè soghi, kamma sè mèskèn, ghâlluy kabbhi. Bismillah, kèng niyat abâ' kèng terro ollè barokana Kè Khotib, ta' ghi? Kèng abâ' terro ollè barokana Kè Khotib, sè bâdâ è ka'dinto nèka, terro ollè barokana bângaseppo, terro ollè barokana pangajiân, bân terro ollè barokah, barokah kabhâghusân-kabhâghusân. Pola mon alako kabhâghusân mangkèn, pas lebbi mato ka kabhâghusân berikutnya, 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 akhèrra ghulâ bân panjhennengngan pas ètotop kalabân kabhâghusân, pas anyama husnul khatimah. Sawabul hasanah al-hasanah. Ghânjhârânna kabhâghusân bhâkal èpamato kalakowan kabhâghusân samarèna ka'ènto. Jhâ' la mato, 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 mato. Sala mato, matè parappa'na mato alako bhâghus. Ka'dinto para tarètan. Kodhu andi' nènga, kodhu andi' sampèyan kaistiqoma'an, sèttong, pola mè' istiqomah nèng è pasana, ya torè. Pola panjhennengngan mè' istiqomah è tahajjuddhâ, ya torè. Aghâbây ghu'-lagghu', aghâbây ponapa? Aghâbây buktè bahwa ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto pernah melakukan kebaikan bân lebur alako kabhâghusân. Nah, kalakowan bhâghus sè sèpa' sè bisa matèngghi dârâjhâddhâ èngghi ka'dinto. Wa qada'u hawaijin nas. Lebur mabhunga orèng, matekka hajhâddhâ orèng laèn. Alhamdulillah. Dhâbuna Kè Malik ghi' bhuru. Nèka dâri Lumajang langsung ka kanto, langsung molè. Pangartè, Kèyaè? Mon la sanèka ghânèka kaulâ apal ampon. Èngghi. Èngghi. Apa? Artèna ghânèka tadâ' onjhângan polè ampon. Langsung aghubâr ghânèka. Sampèyan masa ta' ngartè, Kèyaè, ngono. Abdhina la abit akanca. Ya, arapa jârèya, mangkana. Dhâddhi, ka'dinto. Paya beliau dâri Lumajang ka ka'dinto. Mandhâr èsapora dhusana. Mandhâr èangka' dârâjhâddhâ. Ponapa jhâ' rèng sè ka'dinto sè bâdâ lesso, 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 èjâ-kajâ. Tarèng ghun abhâbhâddhâghi ana' poto. Dhâbuna Gus Qayyum, jadi kiai itu jangan pernah bilang lelah. Jangan jadi kiai itu jangan pernah bilang capek. Fa idza faraghta fansab, fansab. Fa idza faraghta fansab. Maksudnya dâ' remma, mon la marè, mon la marè, la ngantang la marè istirahat, palesso polè. Mon la marè, palesso polè, palesso polè. La buru tèngghi dârâjhât. Ghulâ saghut alesso. Yâ ghulâ dâteng kol 7 ghellâ' di Banyuwangi. Pas langsung ka Palisangger, ghi' buru pakè ka kanto. Yâ padâ asepsap. Padâ asepsap. Ta' temmo karona. Èngghi para rabu. Èngghi odi' nga' nèka. Torè, sèra sè ta' lesso odi'. Jhâ' makè nyaman lesso. Sè ècarèta Kè Malik molaè ghellâ', ghuru. Sè dâlâ sot-ngolosot, ghuru. Lesso ta' lesso? Fa idza faraghta fansab. Fa idza faraghta fansab. Marè lesso, marè lesso, la lesso apa nè? Jhâ' soghi lesso. Bhender, mèskèn, yâ lessowan polè. Jârèya bâri'in, ghuru, mèyan dâlâ èsawèr, ghuru. Dâ' kanto sareng jhèhèr, ta' ghi? Ghuru makè nya' pèssèna, lesso. La tanya'aghi, Pak. Lesso. Presiden mangkèn dâlâ sampè' ngabi' seberapa M itu, Bu? Mungkin triliun mungkin. Berapa M? Sè patro dhâddhiyâ. Ghuru mangkèn dhâddhi, lesso. Ta' nemmo bhendherra orèng. Bhender? Ta' nemmo bhendherra orèng. Terro aberri'na makan gratis Prabowo, sè dâpa' ka bâbâ, sal-sal ta' ètemmo karona. Makan gratis ro sal-sal ta' ètemmo karona. Èngghi, embiyan binè'an gini, ngandung lesso. Lahèr lesso. Ngandung polè tapè. Lesso polè. Èngghi kan? Mangkana jâèpon bâdâ ghânjhârân nèka nè' sakonè' kèng rajâ ghânjhârân. Napa? Jabar khotir. Jabar khotir nèka napa? Bâdâ orèng asalaman, terro orèng kan terro anu, "Oh, saè ghi." Kènè' sanèka, padahal nyok-nyok sè, Pak. Saè ghi, sabân ta' saè ghi, saè ghi, koro nyok-nyok, mon bânnya' ghâllu. Saè ghi, saè ghi. Jabar khotir, dâ' remma bhubunga orèng. Dhâng-kadhângan nèng è lorong, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Masa ta' enga' sampèyan?" "Ta' enga' sè nèng." "Èngghi, masyaallah." Padahal ta' enga'. Niat mabhunga, kan? Niat mabhunga. Jadi, dhâng-kadhâng onjhângan ollè 3 taon, 4 taon, 5 taon sè tapongkor ka'dissa'. Masa ta' enga'? È laon lorong ka'issa', ghi. È laon lorong ka'dissa', ghi, lè paksa ta' enga', ampon. Abu ka'assa, ghi. Padahal ta' enga'. Jabar khotir, budi rajâ ghânjhârânna. Kobâsa jhân sè ngèdhing. Adhu, ghi' enga' ka engko', padahal ta' enga' sakalè. Padahal ta' enga'. Enga' dâ' remma jhâ' rèng dhâng-kadhâng mola pelengngen kesibukan nga' mangkèn. Onjhângan sè lagghu' ghur ghi' ta' ètemmo, la ta' enga'. Osa mokka' buku polè. Ma' dhâddhi sampè' orèng sè ollè 5 taon, ya kecuali sè cè' semma'an bhuru enga'. Tapè semmè mèsem, "Èngghi, alhamdulillah." Ghulâ kancana empèyan, ghi. Oh, èngghi. Ghulâ lambâ' mondhuk nèng padâ nèng è Tanjung, oh, èngghi, padahal ta' enga'. Alhamdulillah, bârâs sampèyan. Iku jabar khotirnya. Karena kadang-kadang, maaf, Ki, kadang-kadang yang ngaku kanca kadang kakak kelas sejauh atau adik kelas sejauh. Kayak pernah ngabâs sedikit. Jadi lain kiin. Oh, èngghi. Sanèka. Sampèyan sanèka ghi, iyâ, Bu. Mon tatemmo bân orèng jhâ' rèng kadhâng, sala la abâ'na la pèssè, la cerrè', la ta' mèsem sakalè can orèng. Ondhem polè. Arè marèn pas ghenna' bân lap-kèlap, rèya. Jhâ' rèng kadhâng toko nèka sè ta' paju, kèng sè ajâgâ bengngis ghâllu. Paè koca' èkancèng orèng èkowa. Wa' bâdâ bherrâs konèng è adâ'ân. Bherrâs konèng apa jhâ' rèng sè ajâgâ cè' bengngis? Roko' anu, adâ'. Mon ghulâ tanya la jhâ' anu dâna' sakalè. Aku udah pangoca', ta' lè mellèya dâ', wuh, mellèya ka Malaèkat Malik jârèya. Jadi, mon Malaèkat Malik berarti kan tokona, tokona kan berarti naraka gini. Èngghi kan? Coba nèng è pom-pom bensin budayakan 3S. Salam, sapa, senyum. Kan èka? Salam, sapa, senyum. Salam, assalamualaikum. Sè, gaga nèko nèbukka. Selamat pagi, Bapak. Ada yang bisa saya bantu? Sip. Mau beli apa, Pak? Pertamax oplos. Pertamax oplos. Ndak ada, Pak, kalau Pertamax oplos, Pak. Kalau turbo ada, Pak. Oh, iya. Berapa, Pak? Sekian. Dari nol ya, Pak? Wah, mesem nih. Duh, saja ke bini. Wah. Arè la padâ èbra. Jâgâ binè pamèsem. Mon ta' kabbhi sè tanya'aghi, ya. Ndak pernah naik ini. Padâ numpak pesawat, pas ternyata pramugari ndhâddhin, wah, ta' tao sè masang sabuk pengaman. Bagaimana caranya nih? Siapa ajung ka kita ketok. Ghulâ enga' ka carètana bâdâ kiyaèna Kè Malik, kiyaèna ghulâ. Kè Hasyim Zaini, jiyâ mènjâèpon bâdâ santrè, apa dâri Madhurâ, apa dâri kamma, Kè? Nompa' bis, abâliyâ ka pondhuk. Pas tapangghi bân mahasiswi, sanèka. Kan gengsi mon ta' entar ka pondhuk. Dhâddhi tanya'aghi bân mahasiswi, arè kan salèng kan, "Mas mau ke mana?" Ra ngoca', "Jember." Bânnè ka Paiton. Jember. Akhèrra, "Oh iya." Akhèrra toron. Toron è Probolinggo kabâlâ aghântè bis nèka. Tapè ghi' terro istirahat. Padahal ghi' ngabâliyâ ka pondhuk. Bâli. Dâpa' ka pondhuk pas tapangghi sareng kèyaè. "Nanda dari mana?" Sareng kèyaè. "Dari Madura." "Mau ke mana?" "Ya, mau kembali ke pondok." "Ndak, mau ke Jember." Kata kèyaè. "Ndak, mau ke Jember." Kata kèyaè. Todus. Ya, jhâ' kèyaè lambâ' li-wali kadhâri katèngghi. Dhâddhi ètemmo ghâl melanggar lo tao sa keamanan. Mon sekarang jhâ' wah tadâ'. Kèyaè nènga' situan saya. Ya, ndak, wah, co-koco malolo bi' santrè. La. Èdâng-bâdâng. Iyâ, jhâ' ta' wali. Wali murid ku. Wali santri. Jadi kualitas jhât semakin menurun jhân kabudhikan itu. Dhâddhi sampèyan enga' mangkèn nèka, panitia nèka cè' bhungana kèyaè nèka bhunga. Anapa? Sampèyan nèka hadir, wah, ghâjâ' ngalowa. Aro. Sampai keluar. Masya Allah, moghâ rajâ barokana. Moghâ rajâ manfaata. Jhâ' nèka, tas bâbâ. Tas tabun-bâtabun. Luar biasa. Possa' san. Lah nèka sampèyan nèka berarti qadha wa hawaijin nas. Berarti sampèyan nèka matekka hajat orèng, rajâ ghânjhârânna nè. Mon bâdâ sè sèttong riwayat, engko' kalowar matekka hajat tang tarètan, engko' lebbi senneng katèmbhâng iktikaf è tang masjid rè 2 bulân. Coba, Nabi adhâbu. Dhâddhi, Nabi nè kalowar, kèng terro matekka hajhâddhâ orèng, tekka hajhâddhâ orèng. Engko' ghi' lebbi senneng tèmbhâng iktikaf è tang masjid, è kamma? Madinah. Engko' ghi' lebbi senneng iktikaf è tang masjid, arowa, è Madinah, 2 bulân. Berarti mon nga' ini kita rajâ ghânjhârânna, jhi. Iyâ. 2 bulân, 2 bulân, ma'ala pola sampèyan. Enga' sampèyan, 2 bulân. Dhâddhi sampèyan makè ta' tekka hajhât ka Mekkah Madinah mangkèn, ghânèka bhâi mon sabhândhing. Sampèyan onèng ka carètana Muwaffaq, kaya? Ta' onèng. Bâdâ ulama asmana Abdullah ibnil Mubarak. Ka'dinto para rabu ca'èpon, nèka nèng majalah Sidogiri ngaran. Beliau ka'dinto para rabu bâktona wukuf nèng Arafah. Ka'dinto ca'èpon pas sarèn. Pas amèmpè dua malaikat berdialog. Adhâbu sanèka, "Bârâmpa sè terrèng hajji? Mon ta' kalèp ngara 60.000, 60.000. Bâdâ sè tarèma?" "Adâ', adâ' sè tarèma sakalè." "Apa? Mas?" "Adâ', adâ' sè tarèma sakalè." "Sakabbhiyânna rè?" "Iyâ." "Kèng yâ bâdâ sèttong orèng sè paraddhu ka Allah." "Sapa, yâ?" "Bâdâ orèng ta' tekka hajhât ka Mekkah ghârâ-ghârâ nolongè orèng. Jârèya ghârâ-ghârâ jârèya sè 60.000 pas èsapora dusana." Allahu Akbar. Lah, ka'dinto para rabu Abdullah ibnil Mubarak ka'dinto ka' langsung entar, èentarèn. Orèng nèka èentarèn. Ternyata apa? Acarèta. Orèng ka'dinto ca'èpon lakon tokang sul sapatu. Onèng sul sapatu? Sul sapatu. Ka'dinto pas terkumpul obâng bisa tekka hajhât ka Mekkah. Èsabâ', tek, èsabâ'. Pas binèna orèng nè anu, ponapa? Ngandung. Muwaffaq nè, andi' binè ngandung. Pas ngèdhâm, onèng ngèdhâm. Pangoca', "Ghulâ ma' terro ghuli tèngghi, Mas." "Ah, ma' ngoca' terro ghuli?" Nèka ghulâ ngèdhing bâuna ghulâ nèka, rèng ka'emma ta' ènggi sè aghâbây nèka. Èsarè sareng lakèna. Pateppa' teppa' ka tatangghân, teppa' di tatangghân. Yèn tarè, "Mayu, Lè', torè, Lè', torè, Pa', mènta, mènta." "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Pa' bânnya' na'-ana' nè'-kènè'. "Bu', ta' langkong, Bu', binè ghulâ nèka ngèdhâm nèko." "Loh, ènggi ponapa sè kasokanè?" "Ngèdhâm anowa ghulâ, kan sampèyan amassa' ghulâ, terro arassa'na tako' ana' ghulâ ajhâilan, jhâ' sakèng jhân rèng kadhur, dah. Tako' ana' ghulâ ajhâilan." "Padâ, Bu'." "Saporana ènggi." "Napa, Ibu?" "Nèka halal kaangghuy ghulâ bân na'-ana' ghulâ, tapè haram kaangghuy empèyan." "Bu, bu, bu. Ma' bisa sanèka, Ibu?" "Ghulâ ampon la tello arè la ta' ngakan. Sè èkakana ghulâ tadâ'. Akhèrra ghulâ nemmo keledai. Nèka matè, la dhâddhi bângkai, bi' ghulâ èkala' dhâghingnga sakonè' pas èmessa'. Karna nèka darurat, kan ad-daruratu tubihul mahdhurat." Kaangghuy ghulâ nèka halal, kèng kaangghuy sampèyan haram. Mon ka empèyan ta' ollè, kèng nèka kaangghuy ghulâ nèka halal. Nèka bângkai nèka. Nèka bhâthang nèka. Nèka keledai matè nèka. Wah, nangès, nèng, sè Muwaffaq. Arapa ko' ma' ghi' ka Mekkah, mon andi' tatangghâ kadhâriyâ? Pas langsung èkala' pèssèna setoran. Pèssèna setoran èkala', pas ngoca', "Nèka kala' embiyan, kabiaya embiyan, nèka ana'na embiyan, nèka bi' sè yatim, biayaè kalabân biaya nèka. Ghulâ tèghâl burung ta' ka Mekkah." Gara-gara nèka orèng sè Mekkah ka'dissa' pas ètarèma hajjina kabbhi. Mayu molè, yu. Allah, mandhâr salamet, ah. Mandhâr barokah, ah. Ya, jhâ' rèng ghulâ anu, Ma'. Nèka pompong lagi malik. Gung-singgungan molè ghellâ'. Èngghi. Kaulâ andi' artikel è kanto. Nèka persis bân carètana embu'en ghulâ lambâ'. Nèka kaka' bi' ghulâ èkèrèmè bi' ghulâ è kanto, tarèng nangès ging-enggingan. Embu' ghulâ nèka kan orèng, ponapa, buta huruf. Kèng terro dhâri orèng sè mellas, embu' ghulâ nèka jhâ' terro andi' ana' sè ghus-bhâghus nèka. Nèka ghulâ andi' artikel kanto nyamana Wasito. Orèng Jhâbâ Tengnga, Wasito. Wasito nèka, Bu, Pak. Anèka bur-lèburna terro mondhuk kèng ta' tekka hajhât, polana eppa'na rèng ta' andi'. Akhèrra Wasito nèka andi' ana' bâk bânnya', pas lakèna sobung omor. Bur-lèburna Zainuddin MZ, Wasito nèka buta huruf. Nèka pajhât persis bân embu' ghulâ, ongghuwân. Persis, dâ' buwângnga carèta. Iyâ, jâ' ini, jâ'. Iyâ. Lah, dhika lebur ka Zainuddin MZ. Mon embu' ghulâ mon ka Zainuddin MZ, lambâ' kan radio, kan, nèka. Èkèrèngaghi sampè' apal embu' ghulâ nèka. Napa, Bu, èssèna, Bu? Dâ' iyâ, dâ' iyâ. Empèyan mon ta' parcajâ, embu' ghulâ nèka, masa' ghulâ bâ ajhubâ'âghi embu' ghulâ jâ' dhika pidato. Tarèng ko' kèdhing tola dhika. Buta huruf, mon ngajhi Qur'an, ghuru, bi' kaka' nèka mellèyaghi Qur'an sè ngangghuy du'-dudu', ghuru. Pas amonyè, Qur'an ghi' bâdâ ghulâ mangkèn. Ngangghuy pulpen, amonyè, ètèro, ètèro. Buta huruf, kan. Jhâ' operasi koperasi, jhâ' embu'. Anu, ro, Jong, maso' ma' sakè', Jong. Anapa, Bu? Èkoperasi. Ongghuwân. Apa ta' rèng mon situ pottrana kèyaè, mon saya? Apa? Apa mon Kè Malik Sanusi jhâ' rèng abân kèyaè, emban kèyaè. Jhâ' la andi' pesantren. Ghulâ napa? Makè ghulâ èpamaso' ka Bani Mustafa, èpamaso' ka Bani Mustafa. Jhât bâdâ hubungan ka attas. Dhu pas ngakowa jhâ' rèng jhât eppa' bânnè kèyaè, kèyaè. Rèng tanè. Bahkan eppa' ghulâ nè ta' langkong nyo'on sapora. Nyo'on, della sapora, della. Ta' langkong ghulâ nyo'on sapora. Eppa' ghulâ nè neng è Jatisari sè terkenal nam Pa' Kampong Munasik. Jhât kampong eppa' ghulâ. Pa' Kampong, tao mon è kanto nè. Napa? Pamong. Pamong apa ghunana? È Jatisari. Di Pa' Kampong Monasik. Bang, ngoca' keturunanna kiyaè nè. Pa' Kampong Monasik. Embu' ghulâ nèka lakona napa? Ajâgâ sellip, sellip padi, to. Billahi. Èngghi. Kèng sèttong bâkto. Ghulâ enga' kan, wasito nè. Èngghi. Ghulâ malem acarèta makè neng yano, makè neng Banyuwangi, bânnya' orèng masa dâ' remma dhu, Pa', orèng tawan bân engko' dâ' iyâ. Eppa' tang eppa', embu' tang embu'. Enjâ' ma' dhu makè ridhu. Jâ' jârèya pottrana kiyaè kèng lem-ngalem, pottrana kiyaè sapa ma' bâdâ kiyaè dhâddhi pa' kampong. Èngghi, kè mon bânnè Mustafa, èngghi, ghulâ jhât ghi' bâdâ. Eppa' ghulâ nyama Monasik, sè pa' kampong jârèya. Eppa'na, bapa'na bapa'na nyamana Abdullah. Sènèngnga. Abdullah nèka andi' embu' nyamana Hamani, Pahmaniyah Mustafa Ismail. Sènèka. Jhât bâdâ, kè, tapè jhâ' pa' kampong, kè. Dhu ma' pas ngako dhâddhi pottrana kiyaè. Bânnè ghulâ. Mon kè Malik, jhât. Nèka penerus. Mon ghulâ perintis. Sanèka. Apa cè' ta' cè' ongghuwân jârèya engko' ta' andi' apa nè. Nèka dhâddhi barokah dhâri sesepuh tajem. Mulai dhâri beliau, ka Ki Sanusi, ka Ki Marwiyah, ya, Ki, ya. Ki Marwiyah. Kata jârèya kiyaè rowa. Kiyaè lalambâ' nèka. Mon ghulâ jhâ' rèng ghi' buruwân sè dhâddhi kiyaè. Taon bârâmpa, yâ? Poko'en ghulâ ghi' buruwân dhâddhi kiyaè, sè koca' kiyaè nè ghulâ ngara-ngara. Sè pas èkoca' kiyaè ghulâ, 2018, Kè. Sè pas èkoca' Kè Musleh, 2018. Mon asal ro èkoca' bânnè kiyaè, Manton Rahmat Munir. Manton Rahmat Munir ro, bânnè kiyaè, yâ. Dhâggi' buruwân ghulâ. Dhâddhi sampèyan mellè taona. Nah, singkat cerita, Wasito nèka padâ bân embu' ghulâ. Nèka pas lebura sadhâka ka orèng sè mondhuk. Makè nè' sakonè'. Wasito nèka lebura aberri' dhâ'âr. Akhèrra ponapa? Sèra sè makon nè. Kè Zainuddin ghânèka nèng radio. Kè Zainuddin MZ è radio gini, "Jadi kalau ingin punya anak yang baik-baik, maka silakan perbanyak sedekah, beri makan kepada anak-anak yang mencari ilmu." Sanèka. Iyâ, Ngè', bânnè kèng terro bânnya' santrè rèya. Jadi begitu. Ghulâ, pas nerrossaghi embu' ghulâ sanèka. Dhâddhi mangkèn bi' ghulâ èdhâ'âri. Nah, Wasito nèka akhèr andi' tapottra sè luar biasa, luar biasa, luar biasa. Nah, nèka. Anapa? Karena mon ta' atapa dhibi' dhâri attas tadâ'. Mon nganè jhât la abana moro. Bân jhât la penceramah terkenal. Sapa sè ta' tao ka Kè Sanusi dhimèn? Bâ ongghuwân. Bâ, Kè Malik nè sè dhâddhi kiyaè molaè dhi pondhuk, yâ. Apa? Almarhum Kè Wahid Zaini lambâ' èonjhâng ka dimma, yâ? Ka Jawa Timur, iyâ. È Jawa Timur, ka Kè Bapak Basofi Sudirman, ta' bisa. Ghânèka sabâ' kènè. Ghun jhât la nya' pèssèna lalambâ' ghânèka. Dhâddhi jhâ' sakèng anu, soghi laju nèka. Mon ghulâ jhâ' ghi' buruwân. Ghi' buruwân. Dhâddhi mon ghulâ alako nga' nèka, alako kan, jhâ' nyaman arintis nè. Tako' abâ', tako' ta' berlanjut ka bâbâ. Mon panèka, pondhuk lebur 40 taon. Mungkin hampir satu abad. Dhi' ghulâ jhâ' sè omor jagung. Iyâ, mon ta' ghemmet lako. Iyâ, mon ta' ghemmet du malem, kan bânnè ta' ètemmo nè. Jhâ' ghi' ta' sekken, ghi' ta' arammo', ro. Mon, paham, ghi? Maka dâri panèka, pas èdhâbuwin, bâdâ dua hal sè bisa nolak musibah, sala sèttongnga sadhâka. Pas nomor dua, silaturrahim. Nah, silaturrahim nè mangkèn ampon molaè tèpès, mon. Tepes. Kenapa? Bâdâ telpon jadi. Smartphone. Nèka telpon pintar, mangkèn sè pènter telponna, orèngnga jân ghendheng. Ma' sanèka, maaf, AI. AI ro, AI. Empèyan makè terro napa langsung, "Buatkan saya foto animasi dari foto saya." Tet, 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 keluar. "Buatkan gambaran rincian dari tema ini." Tet, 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 ghâbâyaghi. Tarèng jân ghendheng orèng. Èmot nambâ empèyan carètana Imam Ghazali sè èlang mikhlah. Mikhlah. Rabu dâri pondhuk, Imam Ghazali nè andi' tas, nyamana mikhlah. Nèka èssè lembaran-lembaran kètab, kètab makhtutot nyamana. Hasil tulisan beliau ketika ngajhi ka kèyaè 11-an taon. Sabâ', sèmpen, pas èabâ' rampok. Sè laèn èbâghi, kènè ta' èbâghi, jân penasaran rampok. Aro pagghun rè berharga arèya. Padahal èssèna kètab. Kèco', kèco', das nangès Imam Ghazali. Ètanya'aghi, "Apa, Cong, ma' nangès, Cong?" "Ghânèka palèng larang ghânèka." "Larang apa jhâ' ghun èssè kètab rèya? Bi' engko' ta' èbâghi sèngko' èssè emmas bân engko'." "Ghânèka anowan bân emmas ghânèka." "Jhâ' ta' bisa, èkèco' bân engko'." "Arapa bân ma' cè' èman?" "Ghulâ ollè nolès abit sè ngajhi ka kèyaè. Ghânèka èlmo ghulâ." "Oh, nga' rèya èlmo yâ, na', èko." "Èngghi." "Oh, berarti nga' rèya èlmo, iyâ. Bân ma' jân ngajhi, ma' jân ta' ghenna bân, Cong." Rampok aghigil ka Imam Ghazali. Bâ ma' sanèka, èlmo rè, Cong, sè èapal, Cong, bânnè sè ètolès, na'. Jhâ' sakèng bân hafal bâdâ è dinna' bân ta' osa tolèsan. Arè makè èobbhâr bân engko' ta' kèra èlang. Panas Imam Ghazali, langsung èhafallaghi kabbhi. Akhirnya lahir karya-karya terbaik Imam Ghazali gara-gara ènas-panasè bân rampok ghânèka. Ghulâ bilân sè wah buru ngabinè, yâ. Iyâ, Kè. Iyâ, oke. Bâdâ tokang sèram acabbhi alas, ko'. Kadhu'na mattowa, abinè duwâ'. Can ghulâ ma' cè' nyaman. Jhâ' tokang sèram acabbhi alas abinè duwâ'. Bi' ghulâ ètanya'aghi, "Dâ' remma carana sampèyan abinè duwâ'?" "Yâ, pas èbâghi bân sorombân nèka makè." "Mènta napa sampèyan?" "Yâ, mellèyaghi roko' èko." Mellè ghulâ enga' bhâi ghi' Ji Samsu duwâ' ghulâ. Èpatèrès, èbukka' èkaroko' ghulâ. "Dâ' remma carana?" "Pamannir makè." "Napa mannir?" "Yâ, èghighiri sè towa la jhâ' ding-ngèdingngaghi." Èghighiri sè ngodâ la jhâ' ding-ngèdingngaghi, can ghulâ. "Aduh, ma' kasta bherri' roko' nè." Ghân ghânèka ghulâ pas sadar bahwa ghulâ tidak punya kemampuan untuk mannir, neng-neng, Pak. Mensyukuri apa yang ada dan tidak pernah berpikir sesuatu yang tidak ada. Apa mala pola? Makè jhâ' padâ tako'. Bânnè ghun ghulâ malolo sè tako'. Dhâddhi mangkana ghulâ bân sampèyan para rabu. Kadhâng-kadhâng jangan pernah menutup bâdâ masukan dari orang. Tèngghâl makè rèng jhubâ'. Kadhâng gara-gara sè jhubâ' kènto, bisa abâ' kènto dhâddhi rèng bhâghus. Ji Mansur, lambâ' gara-gara ngoca'èn ghulâ, ghulâ pas bisa istiqomah maca sholawat 10.000 saarè samalem. Ji Mansur Badung, lambâ' ghânèka bhâjingan ghânèka. Jhâ' rèng binè ghulâ, lè èoperasi, marè èoperasi, jhân sara, jhân sara, jhân sara. Entar Haji Mansur nang-tennang. Kalongan tasbih sanèka mono. Ma' sossa makè. Lagi sempineng sanèka. Ma' sossa makè. Aduh, binè ghulâ èoperasi polè Haji Mansur. Wah, ma' kènè' co-koco dokter, ta' kèra èoperasi. Cermet ghulâ. Sala lebbi lè èoperasi, lè èoperasi polè, bâh ghulâ ghi' co-koco. Mon èoperasi lè tarowan makè, èkowa. Dhâddhi ghulâ sakabbhiyânna salènan lè èpongghâ ka attas motor. Berangkat ghulâ ka RSAL. Dâpa' ka ruangan, sret, dokter spesialis bedah saraf, panèngko, "Mana hasilnya MRI?" "Ndak, ini ndak usah operasi sudah ini." Ai, ma' mandhi Ji Mansur. Sè bekkas bhâjing. Ayo, ko' ma' èpakala bhâjingan, tan. Mangkat ghulâ molè. Molè mangkat langsung acabis ghulâ. Ka Ji Mansur, ghi' enga' bhâi ghulâ. "Assalamualaikum, salam." "Napa, Mak?" Todus ghulâ, Mak, todus. Kèng ghulâ neng-neng. Dâ' remma polè, Ji. Napa, Mak? Ghulâ la du kalè ra-noraè, Ji. Napa sè èkadhâbu empèyan bhendher malolo? Napa malaman empèyan, Ji? Lho, napa, Mak, jhâ' ghulâ orèng salbut, èkowa. Ta' rèng jân todus ka ghulâ. Napa, Mak, jhâ' ghulâ orèng salbut, Mak, aghuru ka ghulâ. Ya Allah, dâ' remma ghulâ canggu. Akhèrra ghulâ, Bang, bhunten torè, Ji. Padâ ta' èpangghi ajunanna Allah. Sanèka mangkè. Ghulâ ampon apa taonan molaè dâteng Mekka sampè' mangkèn, ghulâ maca sholawat 10.000. Aduh. Ongghu abângkè 10.000. Ah, terros, sè pas maca dâ' remma sampèyan tadi ghulâ. Ghulâ acabis ka Kè Safi'i. Kè Safi'i kamma? Panjhâli nèko. Terros, ghulâ ngennèng kodhum ka Mekka mangkèn. Ghulâ ghi' parpan pot-jhâlâ-pot dhusa ètemmo karona. Ghulâ mator, "Kadhi ponapa, Kèyaè, abdhina dâpa' ka Mekka terro tèng-bhântèngngaghi bân mrèka." Dhâbuna Kè Safi'i, "Maca sholawat." "Dur, maca sholawat." "Sholawat." "Saponapa kalè?" "10." "10 bighi'?" "10.000." "Oh, ma' bânnya', Kè." Abbâ, jhâ' panyakèt la bânnya', Ji. Dhâddhi baca 10.000. Lho, ghânèka ghulâ tako' ètèng-bhântèngngaghi, maca ghulâ. Sampè' mangkèn nèka ghulâ maca. Aw, maca kèya ghulâ. Bilân, bilân. La bârâs binè adâ' la. 10.000. Dhâddhi nyatana orèng sè terro bhâjheng osa andi' masalah ta' iyâ. Sala andi' masalah buru bhâjheng buru. Dhâbu, kan èngghi kan. Kan mon ta' andi', mon parpan andi' masalah, ghâjâ' tasbih sè èporghum sè bâca. Andi' masalah, ta' andi' masalah. Adâ' padâ bân ghi' corona. Oh, ghâjâ' burda bârâ' tèmor dâjâ lao'. Mosolla burda, masjid burda. È rong-lorong neggu' oncor maca burda. Coronana èlang, èlang bhendhâ burdana. Mak lesso. Aduh, ya Allah, ghâjâ' è mosolla. La ilaha illallah, amanun minat ta'un. Sè jenenge, enga', ya? Muhammadur Rasulullah, ta'nun fit ta'un. Sayyidi Abdul Wahhab Sya'rani, Sayyidi Syamsuddin Al-Hanafi, Sayyidi Sirajuddin Al-Bulqini, Sayyidi Abdul Qadir Al-Jailani, Hayyun Samadun Baqi, wa lahu kanafun waqi, Subhanal Malikil Khallaq. Ya kan, bâdâ kan? Ghi' corona, mangkèn adâ' la. Adâ' èlang. Tompes. Mangkana nèka la dâtengnga polè, lè bâca polè. Osa ko'-tako'. San la bâdâ banjir kowa, otabâ lèndhu', kajâ' masjid possa. Enjân tèhella masjid pangoca'. Biyasana ta' toman bâdâ bâ'ân ma' buru satèya. Dhâddhi jhân, oh, iman osa ko'-tako'. Iman osa ko'-tako'. Ampon. Wuh, malem, pon. 3.30. Kol 4 istiwa. Ghânèka mènta sombhângan, jâ, pon. Ngèrèng sombhâng ghânèka. Sè andi' pèssè. Ayo, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul. Ya Habib, salam alaika, salawatullah عليك. صلى الله. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك. يا رسول سلام عليك. يا حبيب سلام. صلوات الله. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Saka'dinto pamator, korang tor langkongèpon nyo'on sapora. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم تقبل وأوصل جميع ثواب ما قرأناه وما تلوناه وما عملناه من الأعمال الصالحات وما تصدق به صاحب الحاجة هدية واصلة إلى حضرة حبيبنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين وأرواح الأنبياء والمرسلين والصحابة والقرابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وخاصة إلى حضرة المرحوم Raden Kiai Ahmad Khatib وجميع أصوله ومشايخه ومعلميه في الدين وجميع من ذكرت أسماؤهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم ووسع مداخلهم ونقهم من خطاياهم كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أعل درجاتهم في الجنة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dengan berakhirnya doa sebagai acara, maka